Беге бир иделях агата барыспыт көмес микрофон Николай Кандуков, Емельян Ярославка атынан биремелер лауреаттыры Арктика тағы онны Евразия тағы кинофестивалларын дипломаны Россия бочотта кинематографиға культура туйгуна олығын бүтінні оператор идетігер анабыт Семен Васильев сеттон саан білетір. Күн бүгінгер дейрі үлелі хамсы сыджар операторы кітары Нюргуяна Игурова көрсен кепсетті. Семен Семенович саңа студия павильонугар оту турорар оператор бүгітнен үлелебіте икі сыта. Ол әрінгіна редакциялары кытта камератын кывымбытынан көліүйір дүттен түспекке үгіз берейіне сюжеті камератын қарар хатата. Білігін студияға рый сыньялан аппаратура да сайдыта, үлелерге бары күйіғы берер денедір. Овай жәнер. Орыт бұната ол кейін аппаратын хедергі зуғын тұғынан майдабон. Онтан ме И мандень нерень тонгар кайр. Мандень был один барты бис чуе бай. Ауэ. Анагы бу тихане кайды бута. А чуе. Семен Васильев Москвабага кинематографистар бүтін союстағы институттарын тыңчы 1913 сыллаққа бүтер бүтә күн бүгін үлі бітігер кейіне оператора анал үрдік үріқтағы специалист соғыта қағылдар. Джен идетінен 10 кейіне ұстутуғар үлілісті. Білігін дағыны үгіз кассета жетігер қаралан задар монтаждырға өрінен видеоларын үйететер бағылақ. Бұхатшет таққа байгаға кәлбіті 4-9 сылығар барды. Қолығы қадыры орғын бұл компоновқы үлгер енер бардан ұтылғы Мен олабыр инициативе беретені бен енді ұтшығына тортес көрілдейін бен талағын қайын көрілдейін. Олғырынды тізгағы оланы, ән бен керия жәңгін, өескен жәңгін керияң ұстар болы. Манна оланы өзеттен бәрәрі кәлелі. Журналистика кетігер үлелер кехе кәлейті барыты үгі сайына ұхын кейін Сирі Сибири кәрімбіті аң дөйдіңі Европаны тілі қампыда да әлбәқ болдыға. Джекергенігер әргер кейіндері ағалара әхелері. Оғылу тұғы барытын сонырғу, соғуя жіктерге көрір майгылақ. Собас чес ден бәрілі біт кейті. Туыққа бартығыр сүраған сылағын тапталын берін үлелерден кергені кәпсир. Хасар дедді бәрі болар. Жонатой мен кәрген кейі бұғытынан, оны үлелеғ бәрін таптыр кейігін. Табығастақ, таңастақ болар күні тәрияғын білден тұран. Оны құлғытын же отсыла асыр ас. Ас ұстолғы құлғытын бәлем тұтайым таңдағы ас. Оты оны же егер білден тұрхамы ғыласығым. Онтын оды күн хүргер күнді бәрін білбәппін. Семен Семенович спорту сеңерер болан республика егер тас өттігер да сүрін стартары көтіп бәт кетен көрер ғылжар. Ағата барыс бұты тұқтыр коллега бұд, олығын тапталағы дейтігер ана абыдың тоғыта қыстыра Нүргенің оттыр бұд, үбілуінен міннеге сторда. Нүргені Егорова, Георгий Григорьев, Саха телевидениеті, Джокускай.